Til málstökur háttvirtur sjöndi þingmaður Suðurkjördæmis Ásmundur Friðriksson. Virðulegi forseti. Það vakti með mér óhug fréttir í morgun af hælisleitanda eða flóttamanni sem hótaði að kveiki í sér í gærkvöldi. Íslensk samfélag er ekki vant slíkum hótunum og við viljum auðvitað ekki búa við það að flóttamenn sem að hér eru eða hælisleitendur þurfa að bíða lausn mála sinna í 25 ár. Það er auðvitað ekki boðlegt. Flóttamannastraumur er stórkostlegt vandamál eins og við höfum heyrt á undanförnum mánuðum. Svíar og Danir hafa lokað landamæri sínum til að takmarka komu flóttamanna og til þess að geta fylgst með því hverju koma til landsins. Austurríkismenn og Balkanlöndin hafa fundað sérstaklega vegna vanda Schengen-svæðisins, en Grikkland er galopið og þar streymir flóttafólk inn sem aldrei fyrr og þá greiða leiðin í Schengen-löndin. Virðulegi forseti, verðum við að fara ráðum Svía og Dana og takmarka aðgengi fólks til landsins eins og var, áður en Schengen samstarf var að veruleika. Það er mikilvægt að við skoðum það, hvort að það sé nauðsynlegt á þessar stundu, að flóttamenn sem snúi eða hælisleitendur sem snúi við í Keflavík og þeim er sendir aftur til síns heima. Ég veit að þekki það í raun, hvað það er erfitt að taka þátt í þessar umræðu. Maður er yfir í sig að góða fólkinu og fjölmiðlum nema þó eru að opna munninn og hafa skoðun. Fólki í landinu þó eru ekki að hafa opinbera skoðun á þessum málum. Og ég held að sé mikilvægt að við ræðum það hér í þessu sal hvort ekki þurfa að gera breytingar á opnu landamæra til landsins. Og svo hér höfum við þetta rætt áður en ég held að þessi mála línni.